sèche persistante. Une étude a été menée sur la toux sèche persistante. Elle comprenait un total de 97 patients adultes. Un groupe recevait du miel avec du café et l'autre seulement de la prednisone. Le groupe qui recevait miel et café avait réduit la toux de 90% en une semaine. Le groupe sous prednisone avait réduit la toux de 20% en une semaine. Autrement dit, il était clair que la combinaison miel plus café était beaucoup plus efficace. Maintenant, comment les mélanger? Prenez 4 cuillères à soupe de miel et 4 de café filtré. La dose utilisée dans l'étude était 1 cuillère à soupe toutes les 8 heures. Et je vous dis cela parce que la vérité triomphe toujours.